Nguyiseka Nqayimbana luthethayo, irhambe lihangahange lirhubuluza noba kuxhonkxosholo kwizixhobo zamaXhoseni kombheka phesheya inqayo yamagqobho kaseqawukeni. Ndim lo uthethayo, utata kaNgqayimbana, utata kaTotosi, utata kaQhagalakhe, utata kaSwana kaSibomvana. Ndim lo uthethayo namhlanje, ndanibhotisa babukeli apha emakhaya. Namhlanje ke bethuna ndize nembiza etyebileyo, umxholo wokuqala okanye ihlelo lokuqala. Namhlanje sizawuthetha ngomxholo othi umntu ngumntu ngabantu. Busekhona na ubuntu na kule mihla? Busekhona na ubuchule bokuthanda omnye umntu ngenene ungafuni nzuzo kule mihla? Sithetha ngomntu, umntu ngumntu ngabantu. Sinezicatshulwa ke sibane sizijonga ukuze sizikhethe usuku nosuku ukuze ufunde, kuba uyayibona uba le eli khasi lonxibelelwano lwahlukile. Ubuntu Learning Hub, kufuneka ufundile. Namhlanje sithetha ngelithi umntu ngumntu ngabantu, kwaye sifuyisa isidima sobuntu emntwini. Kudala abantu babesazana uba omnye uhlala apha, omnye uhlala apha, behambelana. Ilizwe eli loMzantsi weAfrika lingekehlulwa kangaka, kungekho luhlanga lubhekeleleyo kolunye, uhlanga lunxibelelene kolunye. Kwakumnandi, kuchutyelwana ngombona, sibetha ngendebe endala fondini, sibethe unongelemba, usuke apha uye KwaZulu Natal, usuke KwaZulu Natal ungafunwa amaphepha uye Lusuthu, iLusuthu yonke into ilapha, neAfrika le yayinye. Ubuntu buphele xa kutheni? Ubuntu buphele xa kungena ubohlanga, undlebe ezikhanyilanga, bafika basigqwarula mfondini, basibetha befuna into yokubana bona baphathe benze abakuthandayo kweli lizwe. Hayi, asizange ngapolitiki, kodwa size ngokucacisa inyaniso kwisiXhosa, kwisintu sethu. Impilo yomntu yayixhomekeka komnye umntu, umntu wayengaphileli yena yedwa. Undwendwe lwalukwazi into yokubana luthi xa lufikile lunikwe amasi, lunikwe amasi, lunikwe indawo yolala, kuthiwa khawulala pha, luvuke kusasa luhambe. Kule mihla ukuba ungalala usundwendwe ungamkelwa ngoonomathotholo fondini, umkelwe nazimfonomfono mfondini. Namhlanje siphila kwihlabathi apho umntu ezijonga yedwa engamcingeliyo omnye umntu. Impumelelo iye yomntu omnye, ingeyo yethu sonke. Kanti kudala impumelelo yayiyimpumelelo yomntu wonke. Amatyala ayexoxwa komkhulu kuphunywe nesigqibo esinye. Isohlwayo yayisohlwayo esilungileyo, hayi isohlwayo esinokekelo kuba umntu ejonga ingqatha. Namhlanje ke qaphela into enye mfundi olapha ekhaya, into yokubana ubuntu obu buyingqaka xa bukhona, kodwa ubuntu obu xa bungekho umntu uyambatsha, aphatshe, axwebe. Buyisa ubuntu, xabisa ubuntu. Umzekelo, ukuba umntu lo awumxabisi, siza kuba sengxakini yokubona kudlwengulwa abantu. Xa umntu ungamxabisi, sizoba sengxakini yokuba athi lo unento ahluthelwe loo nto anayo. Sibuyisa ukuthandana, imanyano, abantu abavana ngezwi elinye. Ha! Njengoko iqhalo lesiXhosa lisithi isandla sihlamba esinye, masibukane, sithandane, sicebisane. Athi lowo unolwazi lokufumana umsebenzi kwenye indawo angafuni unika umntakwabo yedwa noba sele nomnye umsebenzi. Sikwazi into yokubana siphilisane ngendlela eya phambili nenomhlahlandlela kweli lizwe loMzantsi weAfrika. Ubuntu ke bubonakala kakhulu xa sisabelana ngabo, hayi nje xa utyalile egadini chubela omnye, unike omnye. Xa urholile, jonga into yokuba ungarholi imali engangemiliyoni wedwa ungenokwazi ukunika nesuntswana umuntu ohluphekayo. Sibuyisa ubuntu, masixhasane, siphakamisane, simamelane, sonwabisane. Masizibuze namhlanje, siyabanceda naba? Ungqibele nini unceda umntu? Ugqibele nini ukunceda umntu? Ugqibele nini ukubona umntu ephumelela ngenxa yakho? Fondini, akusekho thando kweli lizwe, imanyano yangxaxha, ilizwe eli aliseliyo ntombazana, limbatshile. Ude uthi noba uya evenkileni woyike ukuya evenkileni kuba usoyika into engehla kwixa elizayo. Ubuntu abupheli ke, ubuntu buyaphila kuthi ngoba singama-Afrika. Noba umntu abe ubumone kangakanani na, esathi umntu ucela uxolo, kuvele laa nto ukuthi kanene ndingumntu, ngaphandle uba sewuphila imo yesilwanyana. Ukuba uyakholelwa kubuntu, rhuma ngoku kule channel yethu. Urhuma ke kukusubscribe, ubethe ubhontsi wakho kusubscribe, like, ukwenzela into yokubana kwi-episode ezayo ukwazi ukucofa ufumane ulwazi olutyebileyo nolutukutuku. Mfondini, uyahamba uMaduna, uyahamba uJwarha, uyahamba uNozulu, uMbafana, uMchumane, umbengo omde uyawucima umlilo.